Хатырык быыһыттан, үрүҥ халлаан анныттан, былыттардыын устан, ыйдыын-күннүүн ыллаһан, сибэккиилиин сипсиһэн, оттуун-мастыын олорсон, көй салгыҥҥа көтөхтөрөн, Айыыһыт хотун барахсан алгыстаах аартыгынан баччыр уол оҕону окко түһэр оҥоһуулаан, сиргэ түһэр сэрибиэйдээн күн сирин көрдөрбүтэ бэлиэр 59 сылын томточчу туоллаҕа. Оҕо барахсан ууга-уокка буһан, улаатан хоройон барбыта, олоххо кэрэҕэ тардыһар холумтаннаах курдуга соччоттон. Холун этэ хойдон, сиһин этэ ситэн, өйө-санаата тобуллан өрөйөн-чөрөйөн испитэ кини. Баҕа санаата баһыым элбэх, ыра санаата ыыра биллибэт. Оччолорго олох кини билбэтэ, олоҕун, эдэр сааһын эрчимин, сүрэҕин-быарын, өйүн-санаатын бүүс-бүтүннүү дьон сынньалаҥын араҥаччылыыр милииссийэ уустук үлэтин эйгэтигэр аныаҕым диэн. Сааскылыы ылааҥы сандаархай биир кэрэ күн Бүлүүтээҕи иһитиннэрэр уонна көрдөрөр панорама студия Бүлүү куоратын уонна улууһун бочуоттаах гражданиныгар Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр полиция полковнигар Степан Николаевич Дашевскайга ыалдьыттыы олоробут. Дьэ, баччалаах уустук үлэҕэ хантан күүс-көмө ылан биир тэрилтээх сүүрбэччэ усталаах туоратыгар үлэлээтиҥ, хаҥа үлэ көрүҥнэрин килэртиҥ диэн ыйытыахпын баҕарабын. Оттон мин милиция кэлиим диэн армия дьаммын ТВГИга үлэлиэхпин баҕаран кэлбитим армия кэнниттэн. Оттон манна ол гынан баран армия кэнниттэн 5 сыл суоппардаабытым. Ол ол ырыттахпына Сосин Тит Николаевич диэн Саха Республикатыгар сэттис киһиннэн СССР министерствотын үтүөлээх үлэһитэ буолбут киһи миигин көрөн булан үрэххэ ыыппыта. Оттон алталаах ыыппыта. Ону тиэмин медкомиссияны кыайан барбатаҕым. Ону хараҕым мөлтөх диэн аһардыбатахтар. Онтон икки сылыгар эмиэ ыыта сатаабыта. Онтон үһүс сылыгар дьэ күүскэ мадьыан ыыппыта. Онно тиэммэ хата медкомиссияны ааһаммын киирэн хаалбыт. Туох барыта үһүстээх диэбит курдук. Онну курдук Генерал онно ыйытар школа туга начальнига. Кини такааттылар бу кэлэ дьибитек икките алталлаахани ол бэйэттэн аслаха турум. Тоҕо киирбэтэхини диэн. Медкомиссиям ааспатаам диэтим. Аны Ону те куракка тенденнин готи. Хуох активен. Ону эттиле. Пока кэлиэрди приказ изменился в его пользу диэн буолбута. Ону кирам. Ол эми дьылга хаан курдук ровно хөп түбэһэн Таба тайанан. Онтон үөрэхпэр кини үчүгэй үөрэммитим. Уонна Олимпиада үөрэнэ сылдьарын сылдьыбыт маҕан сыллаах Москваҕа буолбут Олимпиада. Оо, үчүгэй күннэр дьыллар этилэр. Да, оттон кэлэммин бэрдиэсээххэ үлэлээбитим ананаммын. Онно икки сыл үлэлээн бараммын манна дьэ Бүлүүгэ кэлбитим. Онтон тоҕун биир сыллаахха ким тоҕун икки сыллаахха Николаев Анатолий Иванович кэлбитэ начальнигынан. Иккини кэлэн биһигини манна өрө аллара туруортаан. Мин онно ол өрө турууга кини холбуйааччытан буолан хаалбытым. Кадрга ол онно кадрга үлэлии сылдьарым кини барыытыгар эмиэ Сосин Тит Николаевич рекомендациятынан уонна манна кырдьаҕастардан рекомендациялаабыттара администрация кадаарыстыбатынан начальник буолан хаалбыт. Онто ала дьэ бу бүгүн бүгүҥҥэ начальниктан кэллим. Тоҕону сыллаахтан. Онтон начальниктан кэлэрбэр оттон үчүгэй да баар, куһаҕан да баар буолуо. Кыайбыппыт да баар, кыайбатахпыт да баар элбэх. Ол гынан баран мин биири махтаныам этэ бу Сүүрбэччэ 19 сылтан ордук үлэлээн кэлбиппэр миэхэ күүс-көмө буолбут сотрудниктарым, кинилэр опыттара, кинилэр үлэлэрэ баар буолан биһиги баччааҥҥы маннык сөпкүлэрэ кэллибит диэн этиэххэ наада. Холобура, биир хаамай үчүгэй ситиһибит диэн этиэхпин баҕаран улуусаҕа биһиэхэ Бүлүүгэ киһи спокойно сылдьара. Самое главное. Дьэ, народ итиннэ олох бэлиити көрбүтэр атта. Ити биһиги биир хаамай биир үчүгэй өттүбүт ситиһиибит диэн сыаналыыбын. Степан Дмитриевич бу үлэлиир кэмнэригэр мин бэйэм Бүлүүбүн, Бүлүүгэ уһуннук олордум, күтүөттээн ону судьяны сыдьан мантан бара сылдьыбытым. Онон атын улуустарын көрдөххө бу бэрээдэк өттүнэн биһиги улууспут олох атын. Хитинник элбэх холобурдары аҕылыахха сөп. Ол курдук бу биһиги өттүбүтүгэр хин бэрээдэк өттүгэр киэһэ өттүгэр да сылдьыахха сөп. Именно бу дежурство диэн бар, ДНД диэн тэриллэн үлэлиир элбэх сыл. Онно биһиги хас ый бассагы күнүн аайы массыына биэрэн ону бэйэбит дьоммуту илдьэ таһаарабыт. Ол иһин хити үлэлэр утумнаахтык үлэлии туохтук үлэлии сылдьаллар. В нашем городе жить и работать очень комфортно. И в этом, я считаю, очень большая заслуга Степана Дмитриевича, потому что без четкой работы правоохранительных органов жизни просто нет. Это понятно, да, просто нет. А так мы постоянно чувствуем, что у нас милиция есть, она работает, она и днем, и ночью, в любое время суток, когда бы мы не обращались, а у нас работа тоже связана со многими людьми, и ну как, жизнь есть жизнь, поэтому в жизни все было. За 20 лет у нас, ну, все было. И встреча со всякими людьми, неприятными обществу. Но, надо сказать, ни разу, когда бы мы обращались в милицию, чтобы милиция нам не помогла, такого не было. Степан Дмитриевич, у нас вообще колледж очень многое с ним связывает, именно по воспитательной работе. Почему? Потому как еще в начале учебного года мы составляем план совместной деятельности с нашей полицией, то есть это различные лекции, встречи с сотрудниками милиции, различные беседы. Часто обращаемся к ним за советом, они, значит, приходят к нам тоже. Вот. Но, кроме того, Степан Дмитриевич у нас является еще постоянным членом экспертной комиссии жюри по конкурсу «Мисс ВПК», как человек с большим опытом, значит, именно по работе с молодежью можно его еще отметить. Поэтому, ну, Степан Дмитриевич наш человек, вилюйский, хороший руководитель. Желаем ему здоровья, счастья, успехов в работе. Это редкостный человек. Почему? Диир буоллахына туох диэн буолла кини интеллигент. Отоннук олох. Отой диннак Бүлүү куоратын интеллигена. Ис-иһиттэн. Ис-иһиттэн хэп. Буоллаан аны туран була испэт табаахтаабат ЗОЖ абсолютно положительный человек тихэп но коллективын тутуохтаах по рангу, но не то, что тутаан, то, что он пользуется авторитетом, это видно сразу. То именно тахастан мероприятияларга эмиэ по своей прямой специальности диджей быһыытынан үлэлии дибитин билэбин был. Бэйэтэ даҕаны киһини кытта кэпсэтэрэ эйэҕэс, эйэҕэс үчүгэй одно слово кирдик интеллигент был. Оннуттан кини улахан улахан суолу хаалларда диэханыбын мин бу Бүлүү куоратын историятыгар, Бүлүү улууһун историятыгар бэйэтин ханан да тухтаабат суола хаалларда диэханыбын. Степан Николаевич Дашевскай биир кыраам органист бэйэт. Шунан табахтаабат личный примерин көрдөрө сылдьар уонна бирээдэгэ ыһытаан-хаһытаан да булбага хайда эрэ хатаан такайан философтыы көрөн диэн биһиги сыаналыыбыт народ оннук эмиэ сыаналыыр мин биир өһөҕөм ити хаһааҥҥыттан хайыһыллаахтан дуу или ким эн бэйэҥ прямой халайыгынан дуу эбэтэр эйиэхэ худурук курдук киһи уусур халайааччы курдук баар дуу наһаа чокурдааххыт дии. Тоҕус сылларга Сергей Николаевич Попов үлэлиһитибитэ биһиэхэ манна билим Верханскайга начальнигынан олорор полковник. Кини Баар да кини халайан кимнээх кытта тулаанаптары кытта. Иван Тулаанов онтон ол сыллартан биһини тибиир үлэлиирити. Ансамбл уолаттар ансамбллары тэрийэн манна ыллаан сүрдээх үчүгэй ансамбл баар этэ. Билигин ыллыы сылдьар уолаттар ити иккис үһүс поколениелар уже. Олор хаҕалаабыттара холобура Саха милициятын юбилейыгар Якутскайга смотр художественной самодеятельности буолбута милициялар кэннэрэ. Ол онно биһиннэрэ үчүгэйдик кыттаннар отборнай концертка кыттыбыттара. Концерт музыкальный театрга буолбута. Онно концерт мастеров мастеров искусств диэн этэ. Ол онно именно милициялэртэн үс эрэ нүөмэр киирбитэ. Ол үс биир үс ол үстэн биир нүөмэрдэр биир уолаттар буллаабыттар. Уонна спортка эмиэ биһиги саҕалааччы, көҕүлээччи уонна салайааччы кадр үлэтэ диэн, кадр үлэһиттэрэ ити Сившев Иван Константинович биир улахан төһүү киһи буолар биһи отделга. Билигин кини отдел начальник солбуйааччынан үлэлиир. Урут буоллаана ол кадрга үлэлии сылдьыбыта. Үлэлиирэ бу быйылга ылла, былырыыҥҥа ылла. Онто билигин ону солбуйааччынан көспүтэ. Ол да буолла билигин даҕаны кини тикотлыгы кыттарбытыгар команданы бэлэмнээһиҥҥэ үрдээх олоҕун кини төһүү күүс буолар диэххэ наада. Тоҕо ону таһынан Михаил Федот Прокопьевич үйэтин тухары кимнээни полиция үлэлээбитэ. Ити Пес Михайловтар кыра буоллара. Билим полиция полковнига, билим полиция начальнига эмиэ үрдээх сыратын күүһүн бартын биэрэн туран үлэлиир. Кини үлэтин түмүгэр ити биһиги уопсай түмүкпүт көстөр диэххэ наада. Аны туран биһиэхэ Следователлэр. биһиэхэ Пахомов Дмитрий Иванович эмиэ Селестияҕа үйэтин саһан тухханын үлэлээтэ. Мин өйдүүбүн олох армияттан кэлэн эдэр баа буол үөрэххэ барбыта, оттон үөрэхтэн Харовскай высшей школаны бүтэрэммэт кэлэн Селестияны халайар дьэ. Кини курдук өссө уһуннук Селестияны алан оройуоҥҥа олорбут киһи араас республика аҕыйах буолуо дии саныыбын. Оттон эми билигин үрдээх үчүгэй үлэлии сылдьар. Сааһа даҕаны эдэр, онон үлэлии дии санаан эрэнэбин. Онуттан эдэр поколениеттан биир үөрэххэ ыытан баран бэйэбитин манна үлэлэппит киһибитинэн ааҕабыт холобура Кондаков Михаил Алексеевич. Манна биһиэхэ опердаан баран милиция общественной безопасности диэн баар оннук кини үлэлээбитэ. Республикаҕа кини былырыын барбыта биһигиттэн. Ол республикаҕа кини хаамай кырдьаҕас эдэр уол буолла бэйэтэ киһи. Ол гынан бар хаамай кырдьаҕас уһуннук үлэлээбит начальник милиция общественной безопасности хаамай түбүктээх хаамай ыарахан үлэҕэ. Ол кини таба көрүнэ билим министерство биһиэхэ үлэлиир управление начальник солбуйааччынан үлэлиир. Онон үрдээх таһаарлаахтык билиинэ үлэлиир. Үчүгэй. Ону таһынан биһиэхэ ити үлэлээн үрдээн барбыт Арбыкин Артур Алексеевичтэн билим Следственный комитета оройуон кини маны салайан олорор. Кини эмиэ биһиэхэ милиция үөрэҕэр үөрэнэн, үлэлээн бэйэтин көрдөрөн ити прокуратура кини ылбыттара диэххэ наада. Ону таһынан биһиэхэ үрдээх элбэх эдэр үлэһиттэр элбэхтэр. Кырдьаҕас үлэһиттэртэн ааттыахха сөп Николаев Николай Николаевич үөрэҕэ бүтэрэн кэлиэҕиттэн уолуну руска үлэлээн эмиэ быйыл ити быйыл билиҥҥэ үлэлии сылдьар милиция полиция подполковнига уонна кырдьаҕас үлэһитинэн Өрөктөн Василий Иванович опера полномоченная полиция майора Хэбэй баҕайы. Билигин даҕаны үлэлии сылдьар. Кинилэр баар буоланнар ити элбэх буруй оҥорбут арыллар. Биһиги буруйу оҥорбут арыйыыбыт аҕуон тоҕуон бырыһыан буолар. Ыарахан буруйдары арыйыыбыт эмиэ оннук тоҕуон бырыһыан буолар. Онто дьэ хороҕор түһэр аҕуонтан тахса буолар. Но аҕуонтан аллара түспэт диэххэ наада. Степан Ильичтин биһи аҕуон үс сылтан бииргэ үлэлээн кэллибит. Билиҥҥэ дылы кини кини буоллаҕына руководитель быһыытынан үүммүтэ. Мин эмиэ кини кытта тэҥҥэ үүнэн үлэлээн кэллибит. Степан Ильич этэр буоллаха кини киһи быһыытынан профессионал быһыытынан олус убаастыыр киһим. Тоҕо диэтэххэ Степан Дмитриевич во-первых киһи быһыытынан буоллаҕына дьону хайдах эрэ кини поддержкалаан, көмөлөөн карьернай рост туохха үрдээһиҥҥэ көмөлөһөн элбэх киһини иитэн таһаарда. Ити мин эрэ итинник махтанар кыам ити вообще элбэх киһини оннук таһаарда. И профессионал да быһыытынан Степан Дмитриевич. Хаамай ити туох үчүгэй отзывтар этиэҕин. Онно Степан Ильич онно уопсайынан Дашевская буоллаҕына манна Бүлүү оройуонугар буолбатаҕа республика дьахан убаастанар ити биир отдел халаяччыта буолар. Кинамастан биһини үөрэппитэ бу дьыалабытын үлэбитин хайда былааннаан оҥорорбутун туһунан начальник быһыытынан бэйэтэ киһи да быһыытынан үтүө холостаахтык үлэлээн кэллэ диэн этэбин. Кини куруук коммуникабельнай дьону кытта кэпсэтэр кэмнэргэр бэйэтэ үрдүк культуралаах киһи быһыытынан кини билинэбин. Аан даҕаны кини биһиэхэ дьыла ис дьиҥин билбэххэ эрэ аҥардастыы туора өттүттэн алаяччар быһыытынан маны булгуччу толороҕут диэн кини дьыалан ис дьиҥин билэн ырытан баран биирдэ сөптөөх быһаарыыны ыларбытыгар ыйан биэрээччи. Степан Дмитриевич Дашевскайы кытта 1993 сылтан бииргэ үлэлээн алтыһан сылдьабыт. Степан Дмитриевич куруук үлэтигэр бэриниилээх, үчүгэй кадрдары иитэн, үөрэтэн таһаарбытыгын диэн өйдүүбүн. Бу Степан Дмитриевич куруук биһэҕэ үөрэтэн, такайан илдьэ сылдьар бу аҕабыт курдук саныыбыт. Олох диэн уустук. Билигин дьоллооххун, сотору сордооххун. Олох диэн суол. Сороҕор уһун-уһун ардыгар кып-кылгас. Олох диэн борто дойдуга күн сырдыгын көрүү, ыал буолан оҕо төрөтүү, таптыыр идэни баһылаан үрдүккэ дьолго тардыһыы. Мин Валентина Петровна ыныгытталар отудаҕа сыл буолла. Ити баар. Мин кэргэнинэн милиция киирбитим. Это кини онно мин үөрэнэрбэр кыйымпыр оҕолорун кытта бэйэтэ хаалан барна. Көрөн, оҕолорун көрөн миигин үөрэнэрбэр возможность биэрэн, мин үөрэнэммин, кэлэммин үлэлээммин. Үлэлии да ырыттахпына мин ити куруук эдэрдэргэ куруук этэ сатыыбын эмиэ. Кэргэннэригэр эмиэ этэ сатыыбын. Кэргэннэрэ биһи үлэбиттэн сүрдээх стрессовый диэххэ наада. Холобура атын киһи үлэтигэр баран үчүгэй общество үчүгэй дьоннорун Конечно. көстөр буолла биһиги общество Наар куһаҕан артыһыттар, халабырдьыттар, бандьыттар. Куһаҕаттар диэн эппэппит. Биһиги общество араас дьонун кытта көрсөбүт. Араас дьону. Ол онно ол онно биһиги көрсөр дьоннорбут холобура үгүстэрэ итириктэр. Ол итирик киин бэйэтин тугун да билиммэт, тугу аҥарын өйдөөбөт. Ол дьарын биһиги дьоммутун бастаан куруук үөҕэллэр. Бастаан куруук утарылаһа тыыллар, охсуһа тыыллар, хиллииллэр даҕаны, хайыыллар да. Ол ити барыта стрессовай ситуацияҕа дьиэтигэр кэллэҕинэ ол стресс устуохтаах. Стресс устарыгар бу дьиэтин дьонноро дьэ кинигэ көмөлөһүөхтээх. Конечно. Мин этэр идиэмин эмиэ олох түүннэри күннэри үлэлиир этим. Диар кэлэҥин аҕыйах чаас утуйан баран эмиэ үлэлии барар этим. Үлэ даҕаны элбэх этэ, эдэргин даҕаны, үлэлиэххин да баҕараҕын, элбэх ону-ону киллэрэ сатааҥҥын. Ону үлэ буолар этэ. Ол иһин онно ону барытын тулуйан, ону барытын миин поддержкалаан, бу баччааҥҥа да бии олорон кэллибит. Үрдээх үчүгэйдик. Ол иһин кини билигин миин күлэн этэр. Мин ветеран тыыла диэпмин дии. Вот вот. Аны бээтин үлэтэ буоллаҕына биһиттэн эмиэ туга суох. Түүннэр культура туохха диай? Культура үлэтэ эмиэ кини уже төрдөн биир сыл культура үлэлэ төрдөн биир сыл үлэлээтэ. Мин буолла если 36 сыл үлэлээбит буоллахпына милиция кини төрдөн биир сыл культура үлэлээтэ. Культура саамай эрэллээх аллаата. Вот кини үлэтэ эмиэ биһиттэн эмиэ тугунан итэҕээх билиммэтин сиэтэринэн эмиэ араас оннук ситуацияларынан эмиэ сүрдээх элбэх ол да үрдүнэн миигин ити оҕолорун көрөн таҥас ис сууйан дьиэни көрөн маннык баччааҥҥы кэллэ диэмин сүрдээҕин махтанабын диэн этим. Итинэ даҕатан этиэхпин баҕарабын мин бу этэргэ дылы 36 сыл бииргэ олорон милиция уһуннук үлэлээбитигэр конечно кини махталлаах гынан баран мин итини туохтан ылбытым дии саныыбын төрөппүттэрбиттэн мин төрөппүттэрим эмиэ үлэһиттэр туох да үлэһит баар дьоннорут совхозка холкуоска директордаан аҕабыт куруук аайы көстүбэт куруук сиргэ сылдьар, куруук дэриэбинэҕэ командировкаҕа сылдьар, от-мас үлэтэ туох баар элбэх буолла дэриэбинэҕэ тыаҕа. Ол тухары ийэм бэйэтэ ыарыһах баҕайыта, гынан баран куруук этэргэ дылы чээйэ уота барыта бэлэм уонна этэр этэ бу эр киһи үлэлээн итинник сылдьара туох да куһаҕана суох онон эһиги биһигини мин ыал улахан кыыһа буоллаҕым дии бу кэргэннэннэххитинэ кэргэттэргитин итинник хайыыр буолуҥ диэн бэйэтинэн даҕаны пример биэрбит эбит. Кылгатан эттэххэ полковник кэргэнэ буолар уустуктардаах туһуохтун. Конечно, уустуктардаах. Дьон хараҕын иһигэр олорор буоллаҕыҥ дии. Дьэ ол онно кыммыт, манна кыммыт, дьэ ол үлэтиттэн хойутаабытыгар онно кыммыт диэн кэпсэлгэ сылдьыҥ да. Оксана Петровнаҕа уон эһи курдуктарга эһиэхэ туох диэн ветеран ылбыты биэриэххэ баар. Это по сути, по сути Дьиҥэр оннук эбит. Это этэбин үчүгэй киһилии тыллаах киһи Киһили тыллаах киһи, эрэллээх тыллаах киһи ол дьоло диэммин. Онон Степан Дмитриевич туох Бу биһиги Он это бу этэргэ дылы ыал буолан бу за любовь и верность диэн били семья единство туох диэн туоҕуна ханнык сылын ити илэрэ хыл Илэрэ илэрэ хыл. Аха. 2009 сыллаах. Бу олорбут олоххор туох баар туруорбут сыалгын санааччаҕын, баҕа санааҕын, ыра баҕа санааҕын барытын толорон, толору дьоллоохпун дэнэҕин дуу, Степан Дмитриевич? Мин, конечно, олохпор элбэҕи этистим диэххэ наада. Самое главное, бу кэргэммин көрсөммүн 74 сылтан бу бииргэ олоробут. Ол баар биир хаамай биир дьолум диэн. Уонна биһи оҕолорбут, сиэннэрбит бу хаамай биир дьоллорбут бу дьоллор. Бу билигин бу икки эрэ сиэммит бааллар биир сылайан уже утуйан хаалла. Бу Юлиана игирэтин аҥаара убайа оҕутта кыраларбыт бу дьаллар. Уонна буолар үрдүлэрэ эти кыыспыт оҕолоро Лева улахана билигин тустууга эрчиллэ барда хассын улаҕаччы туста барыахтаах. Онтон икки билигин уолбут уолаттара Сережа уонна Степа Уус Алдаҥҥа бааллар. Сережа бу кэлиэхтээх каникула бүтэн Степа Нарта үөрэнэр, Сережа манна гимназия үөрэнэр алтыс кылааска. Уу хаамыы улахан биир дьолбут диэн бу баар. Онтон Үлэҕэ итиһии диэн итиһии да баар, кыайбатах-хоппотох да моменнар бааллар. Ну, конечно, олох барытын итиһэн бүтэн хааллыбыт диэн табыллыбат билигин даҕаны иннибитигэр элбэх хоруктар тураллар. Бэйэбит туруорбут соруктарбыт, олору биир итийиэхтээхпит. Онон барытын ситистим диэн киһи кыаҕа хайдахтаах. Степан Дмитриевич, элбэх дьон буккуллар боппуруһа. Эн Ийэ дойду диэн өйдөбүлгэ Саха сирэ, Россия хайатын талаан? Биллэн турар Саха сирэ. Олоххо олорор принцибиҥ? То суобастаах буолуохха. Бу олоххо олорон саамай күндү сыаннаһын баай дол харчы? Мин оҕолорум, онно сиэннэрим. Ахсым айаатат кэриэтэ сыыдам айаннаах ньиргиччи үлэлии олорор Бүлүү полициятын үлэтигэр сүгүрүйэн, махтанан, көрөөччүлэр ааттарыттан эйиэхэ Степан Дмитриевичкэ манныга ыйытыахпын баҕарабын. Иннигэр туох былааннар баалларый диэн. Былаан, былаан, былааннар бааллар даҕаны ону хайдах аҕа киһитин быһыытынан иннигэр тугунуохтааххын, айыахтааххын диэн мэнэ кэпсиэйдэр эмиэ хайдах Ол гынан баран инники, конечно, инники тугунуохтаан тугу оҥоруохпутун сөбүн, хайдах олоруохпутун Һин биир былааннанабыт диэн этиэхпин наада. Ол гынан ону бэйэбит испитигэр баар, ону хайдах даҕаны билигин кэпсээн үөрэммит аатаммакка. Көрөн иһиллиэ дии. Погоннаах киһи дьиҥнээх полковник бэйэтин үлэтин биллэн турар культура үлэһиттэрин курдук сценарийын курдук кэпсээн биэрбэт дьылҕалаах. Онон бэйэҕэр тус бэйэҕэр үлэһиттэргэр, коллективкар, дьиэ кэргэҥҥэр этэҥҥинэ эрэ баҕаран туран ол баҕа санааларыҥ туоллуннар уонна булгуччу санааҥ хоту буола туруохтуннар. Спасибо. Бу иллээх-эйэлээх сырдык тыыннаах дьиэ кэргэҥҥэ кинилэр үтүө ааттарыгар Үрүҥ айыылар ини айылҕа харысхал тыыннаах кистэлэҥ күүстэрэ арахсыспат аргыс буоллуннар. Уһун тыыннанан, киэҥ көҕүстэнэн, амарах санааҕытынан аатырыҥ доҕоттоор, үтүө сураххытынан үрдээҥ. Күндү Валентина Петровна Степан Дмитриевич, үлэҕит түмүгүнэн Үрүлүйэр үптэниҥ, өйгүт күүһүнэн барҕа баайданыҥ, быстыбат быйаҥнаныҥ, кэхтибэт кэскиллэниҥ, кэмтэрийбэт тирэхтэниҥ, иэҕиллибэт итэҕэллэниҥ, салпат саргыланыҥ!